Pujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna gia kita pe ngelakoken kebaktin i rumah masing-masing, tetaplah kita ngataken bujur man Tuhan Dibatanta. Kata penaruh man banta kerina, Dibata enggo nepa kegeluhenta alu mehuli. Jenari ibereNa kita gegeh ras pentaren guna njagai dirinta alu mehuli. Subuk kesehaten kula bage pe pertendinta. Sebab i bas kula ras tendi si sehat, reh kuhna gegehta i bas ndalanken si ngena ate Dibata i bas geluhta. Dage arah kebaktin sekali enda, ate Dibata mpersingeti kita dingen mereken kepentaren man banta gelah reh sikapna kita njagai kegeluhenta. Mari dage sipuji Dibata. Dibata Bapanta ringan i Surga, si njaga geluhta i pertibi e, ernalem man baNa i bas geluhta, ikutken kataNa suari berngi pe. I bas kerina paksa kegeluhen e, pemere Dibata cukup banta pe. Kuga dage ninta man Dibatanta, si pindo man baNa ola erleka. Senina ras turang, mari sipesikap pusuh ras ukurta, bengket kita ku bas batinta. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo nepa kegeluhen doni enda alu mehuli, i bas gelar Jesus Kristus si erkuasa mpepalem kula ras tendi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren guna njagai kegeluhenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Seh kita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata si jadi impokasiota bas minggu enda. Kubereken man bandu panganndu kasa sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit isuanna i bas buahna. Kejadin 1 ayat 29, guna ngaloi kata impokasio enda, sipuji gelar Tuhan, rende kita. Irekenca si ngklininta, tambah tindih kiniseran, minter pindo gegeh bana. Tuhan Yesus si ngklininta, bas kerina dampar geluhta, minter pindo gegeh bana. Susah ntah senang gia, ume reh penakit cina, Tuhan Yesus si ngklininta, ngulati ngadep-ngadep, minter pindo gegeh bana. Tuhan Yesus si ngklininta, bas kerina dampar geluhta, minter pindo gegeh bana. Susah ntah senang gia. Pujin kerna perbahanen Dibata. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, kalak si ngkatawari pe ngelakoken si benar. Keriahen endesken tambar si mereken kejuah-juahen, adi ukur serbut erbanca daging kertang tading tulan. Masmur 106 ayat 3, Kuan-kuanen 17 ayat 22. Mari dage sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta. Ingetlah min gelar Yesus, susah ntah senang gia. Ia me kap penampatndu, ku ja pe perlawesndu. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Bage me kelenndu bangku, kami ngakan pusuhku. E maka tetap ukurku pemuliaken gelarNdu. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Kinilangasupen manusia njagai diri. Tuhan kap si empuna geluhta, iaturkenNa kerina si mehuli man gunanta. Adi situlihken ku bas kegeluhenta sedekah enda, kuga nge ketutusen i bas njagai kiniulin si enggo ibereken Dibata i bas dirinta? Kuga nge enggo sibahan makeken gegeh ras kesehatenta sedekah enda? Kuga nge perbahanenta nandangi dirinta i bas njaga kesehaten sedekah enda? Paksa teneng. Mari sipindo gegeh man Tuhan alu ras kita rende. Padan Dibata kerna penemani geluh manusia. Turang dingen senina, adi siakuken dosanta man Dibata, isehkenNa me padanNa. IlakokenNa kai si bujur, ialemina dosa-dosanta, janah ibersihkenNa kita i bas kerina perbahanenta si la payo. Nina Tuhan, "Endesken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken endesken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu." Jesaya 44 ayat 22. Sipuji Tuhan si enggo mpegegehi kita, alu ras kita rende. Seh me kita kerna ngoge Kata Dibata bagen si pemena. Mari sibuka buku pustakanta, Kitab Epesus 5 ayat 1 seh 5 katana bagenda. Batang belinna nggeluh i bas terang. Erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, usihlah Ia. Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo engkelengi kita dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa janah persembahen si merim si ngena ate Dibata. Erkiteken kam anak-anak Dibata, la patut terjadi i tengah-tengahndu erlua-lua, erlagu la mehuli ntah pe rangap. Ibelasken pe ola. Bage pe la patut ibelaskenndu cakap caram, cakap si lang-lang ntah pe cakap si kemali. Tapi pujilah Dibata. Perlu itehndu maka kalak si erlua-lua, kalak si erlagu la mehuli, ntah pe kalak merangap, merangap bali kap ras nembah man berhala. La dat bagin i bas Kinirajan Kristus ras Dibata. Seh jenda Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Kekelengen i Tuhan, guna mbegiken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i ja pa pe kami ringan i bas paksa si gundari, tek kal kami, o Bapa, ersada kal kami, persekutu kami arah kebaktin enda. Kuasaindu kami guna mbegiken KataNdu, segelahna kata ras pedahndu ngasup kami ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana dage Kam man kami kerinana, sebab kami enggo sikap guna mbegiken Kata Tuhan. Bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu, Bapa. Amin. Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas Minggu Kesehaten enda ibuat i bas Bilangen 11 ayat 31 seh ayat 35. Bagenda tersurat i bas Pustaka Si Badia. Tuhan mereken mbue leto. Jenari ibahan Tuhan me angin rembus. Ibaba angin e leto i lawit nari, ergun-gun seh 1 meter ganjangna i babo taneh. Cinep ia kerina i bas ingan erkemah e ras i sekelewetna, seh piga-piga kilometer ku tep-tep penjuru. E maka i bas gedang-gedang wari e, gedang-gedang berngi, terus ku bas wari si pepagina, kalak Israel kuskas nangkap leto. La lit sekalak pe si pepulungsa kurang 1.000 kilo. Iarapkenna i sekelewet ingan erkemah e guna kerahkenca. Tupung melala denga daging si man pangan, merawa Tuhan man bangsa e, janah ipeturahNa penakit engkenai nterem jelma i tengah-tengah bangsa e. Ingan ndai igelari kuburen kalak rangap, sebab i bas ingan e ikuburken kalak si rangap man daging. I bas ingan e nari bangsa e miser ku Haserot, janah i je ibahanna inganna erkemah. Seh i jenda pengogenta. Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i ja pa pe kam ringan. Minggu Kesehaten enda ibabai kita ku bas tema biak si maba kejuah-juahen. Kekelengen ni Tuhan, adi berangkat kita i bas invokasiota nari kerna kisah penciptaan, berangkat kita i bas Kejadin 1 nari, si menjadi bahan invokasiota ikataken, "Kubereken man panganndu kasa sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna." Enda ncidahken kekelengen Tuhan bahwa Dibata enggo nepa doni alu mehuli. Dibata i bas kisah penciptaan enda ncidahken bahwa Dibata enggo nepa doni alu luar biasa. Secara khusus, i bas inganta tading negara Indonesia pe sungguh-sungguh kaya secara alam pe. Mungkin i daerahta pe banci siidah uga luar biasana Dibata nepa doni enda. Sebab tentuna i bas negara tropis si iingani kita, negara Indonesia enda, seh kal puasna siakap menikmati alam, menikmati ciptaan-ciptaan Tuhan, arah pangan-pangan si ipeturah, arah buah-buahen, sinuan-sinuan si erbuah, bage pe tentuna arah hal si deban. Enda ncidahken kekelengen ni Tuhan bahwa Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli. Tetapi kiniulin Dibata banci ntah pe enggo mulai rusak, enggo mulai ceda, tentuna erkiteken sirkulasi alam pe, tetapi pe ceda rusak erkiteken kerangapen manusia. Si seharusna pohon-pohon menjadi pelindung-pelindung, menjadi paru-paru dunia, tetapi ditebang oleh karena kerakusan, ketamakan, kerangapen manusia. Mungkin enda pe banci berangkat i bas Kejadin 1 ayat 28. I ja tempa-tempa Dibata merentahken manusia guna naluken isi doni enda. Si pada akhirna Kejadin 1 ayat 28 itafsirken makana kita manusia banci rate-ate menikmati doni enda tanpa lagi memikirkan apakah kita merusak, ncedai alam tinepa Tuhan erkiteken kerangapen. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu kesehatan enda, ibabai kita ku bas tema biak si maba kejuah-juahen. Kejuah-juahen, adi tentuna ikawitken ku bas minggu kesehatan enda, kai nge ertina kejuah-juahen? Tentuna sehat daging kula. Sebab tentuna mejuah-juah adalah sebuah kata yang sangat luas secara makna. Tergantung i bas konteks kai kita mengucapken kata mejuah-juah. E makana adi ngerana kita kerna minggu kesehatan, tentuna mejuah-juah ertina kerna sehat secara kula. Bage pe tentuna sehat secara kiniteken. E makana i bas minggu enda, i bas minggu kesehatan enda, kekelengen ni Tuhan, kita ngerana kerna dua hal. Sehat secara kiniteken, bage pe sehat secara kula. Bilangen 11 ayat 31 seh 35. Lebih ngerana i bas konteks khotbahta i bas wari si sendah, kerna sehat secara kula. Paksa si e, sebelumna adi sioge bilangen enda, Bilangen 11, sebelumna, bindu-bindu sebelumna, siidah bahwa bangsa Israel mengeluh i bas perjalanan menuju Deleng Sinai, erkiteken erpengakap bahwa tabehen kap kami nggeluh i Mesir asangken i bas perdalanen menuju taneh si ipadanken Tuhan. Paksa si e tujunna Deleng Sinai. Banci denga pan kami pangan tabeh, nina. Ikan banci ipan kami. Mengeluh, berkeluh kesah, menyalahkan Tuhan, erkelangken Musa paksa si e. Menyampaikan keluh kesahnya kepada Tuhan melalui Musa paksa si e. Makana Musa pe paksa si e banci sibayangken, cukup gulut iakapna erkiteken nterem paksa si e jelma kalak Israel berkeluh kesah i bas kegeluhen si, erkiteken kegeluhen si idalanina. Makana Bindu 11 ayat 31 seh 35, batang belinna ikataken ndai Tuhan mereken mbue leto. Seh kal buena leto endana. Seh makana bangsa Israel ipepulungna leto enda ndai, la lit kalak Israel si la datsa kurang dari 1000 kilo. 1 ton, seh kal buena. Ergun-gun leto e nina reh. Seh maka piga-piga meter ganjang, saking buena. Piga-piga kilometer ku kerina penjuru. Ncidahken bahwa seh kal buena leto e. Makana kai si terjadi? Ipepulung, ikerahken i sekelewet kemah nina. Makana tentuna ipanganina. Ntah mungkin ipanggangna, ntah mungkin irebusna. Imasak, e makana ipanna. Ikataken pe, pada akhirna merawa Tuhan erkiteken seh kal merangapna kalak Israel ndai man daging leto ndai. Seh maka merawa Tuhan, ipeturahna pinakit, e makana nterem kalak mate, makana igelari ingan e kuburen kalak rangap. Kekelengen ni Tuhan, tentuna adi ngerana kita kerna kesehaten kula, ngerana pe kita kerna pangan si ipan kita. Labo terjeng kai si ipan kita, tapi kuantitasna. Labo terjeng kualitas pangan, tapi pe kuantitas pangan si ikonsumsi kita. Kalak Israel secara kuantitas enggo seh kal buena ipan, melebihi kengasupenna guna mengkonsumsisa. Sebab mungkin i bas perukurenna, ih, pagi ntah sa lanai lit, pagi ntah sa enggo mali, amin gia ikirahken. Ya, oke, mungkin banci tahan piga-piga wari. Tapi mungkin piga-piga wari enda kan ngenca kami man daging. Makana mungkin lit i bas ia perukuren, ih, kupuas-puasilah. Pagi ntah uga, kerangapen ndai. Kuantitas melebihi kemampuan kita mengkonsumsi sesuatu. Makana kekelengen ni Tuhan, bagi ning kami ndai arah lebe, minggu kesehaten enda ngerana kerna si pertama kesehaten kula, bage pe kesehaten kiniteken. Jadi i bas kesehaten kiniteken, kula tentuna harus kita mengkonsumsi makanan yang berkualitas sesuai dengan kuantitasnya. Ula kita menjadi orang yang merangap, yang memakan, orang yang rakus yang memakan sesuatu melebihi kemampuan kita. E makana kekelengen ni Tuhan si menjadi pelajaren pe man banta erkawiten ras kesehaten kiniteken pe, engkai makana merawa Dibata? Engkai makana ipeturah Dibata pinakit man bangsa Israel? Sebab adi sioge Bilangen 11 ayat 31 seh 35 enda ndai, banci siidah bahwa kekelengen ni Tuhan, bangsa Israel enda tidak mengucap syukur atas apa yang datang ke dalam kehidupannya. Seh kal buena leto si reh, labo ia mengucap syukur, sebab sebelumna berkeluh kesah ia, la ingetna pe guna mengucap syukur ngataken bujur man Tuhan. La ingetna guna mengucap syukur, ngataken bujur man Dibata. I bas banci sikataken rejeki si idatkenna i bas wari si e. Makana kekelengen ni Tuhan erkawiten ras kesehaten kiniteken, adalah bahwa i bas kegeluhenta si tep-tep wari, kai pe si reh man banta, si menjadi rejekita, tentuna harus perlebe si aloken si e dengan mengucap syukur kepada Tuhan. Ngataken bujur man Dibata. Sebab kerina si lit i bas kegeluhenta, Dibata nari rehna. Makana i bas kegeluhenta, kekelengen ni Tuhan, dalam rangka Minggu Kesehatan enda, mari sijaga kesehatan kulanta, alu la kita merangap pangan, la kita memakan makanan yang melebihi kuantitas kemampuan kita mengkonsumsisa. Sebab tentuna kemampuan kita mengkonsumsi sesuatu berbeda-beda sada ras si debanna. Mungkin kami ngasup kami man daging babi panggang mungkin seperempat kilo, mungkin lit deba sada on ngenca ngasup, lit ka deba setengah kilo pe ia ngasup, lit ka deba 1 kilo pe ngasup. E makana kita harus nandai kulanta. I bas Minggu Kesehatan enda iajari kita guna menjaga kesehatan kula arah pangan si ipan kita. Ula erkiteken lit jadi kalak si merangap kita. Ula erkiteken gratis. Nah, apa ke gratis ningen e, oke. Seh kal riahna siakap adi enggo gratis ningen e. Mangga, manggalar. Mon-mon lupa ka kita mengucap syukur si menjadikan kegeluhen kinitekenta pe la sehat. Oke. Epesus 5 ayat 1 seh 5, tentuna si ate kami i bas paksa enda, i bas khotbah enda, itekanken kami, ayat si pertama ikataken, "Erkiteken kam anak kekelengen Dibata, usihlah Ia." E makana tugasta selaku anak-anak Tuhan adalah ngusih perbahanen mehuli. Ngusih pengajaren Kristus i bas kegeluhenta. Kai e ikataken i bas ayat selanjutna, "Geluhndu arus erpalasken keleng ate bagi Kristus enggo engkelengi kita dingen ngendesken kesahNa man gunanta, Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim si ngena ate Dibata." Kerna kesehatan kiniteken. Ndalani kegeluhen erpalasken keleng ate. Ayat peteluken, "Erkiteken kam anak-anak Dibata, la patut terjadi i tengah-tengahndu erlua-lua, erlagu la mehuli ntah pe merangap, ibelasken pe ola. Bage pe la patut ibelaskenndu cakap caram, cakap si lang-lang ntah pe cakap kemali. Tapi pujilah Dibata. Perlu ietehndu maka kalak si erlua-lua, kalak si erlagu la mehuli ntah pe kalak merangap, merangap bali kap ras nembah man berhala, la dat bagin i bas kinirajan Kristus ras Dibata." Makana itekanken kata merangap piga-piga kali iulihi. Labo terjeng i bas erta doni saja kita la merangap, ula merangap, ula i bas kita mengayaki erta doni saja kita jadi kalak si la merangap, bahkan pang kita ncedai ciptaan Tuhan guna koncangta, guna beltekta. Ula kita jadi kalak si merangap i bas si e pe, tapi secara khusus i bas Minggu Kesehatan enda sikawitken ogen enda pe ku bas merangap nandangi pangan. Secara khusus kerna kuantitas, sebab enda tentuna pasti pe menjaga kesehatenta. E makana mari kekelengen ni Tuhan, kita belajar untuk mengucapkan kata cukup. Cukup mengkonsumsi makanan sesuai dengan porsi kita. Bage pe cukup dalam artian mengucap syukur kepada Tuhan. Si megati kal adi i bas perpulungen jabu-jabu ntah pe i bas PA-PA kategorial, i bas pertoton syafaat isungkun man perpulungen si reh, kai si man totonken rejeki, kai si man totonken sesuatu, meminta sesuatu kepada Tuhan. Jarang-jarang pernah kang, tapi mungkin labo rusur kal, adalah mengucap syukur. Ngataken bujur man Tuhan. Makana mari kekelengen ni Tuhan, arah Minggu Kesehatan enda kita erlajar guna mengatakan kata cukup. Cukup untuk menikmati sesuatu, cukup sesuai dengan kuantitas kemampuan kita untuk dimakan, untuk dikonsumsi, dan cukup dalam artian mengucap syukur kepada Tuhan. Ngataken bujur man Dibata. Sijaga kegeluhenta sekalak-sekalak. I bas Minggu Kesehatan enda ipersingeti kita, segelahna kita tetap menjaga kesehatenta. Kula, bage pe tentuna kegeluhen kinitekenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i bas kata ras pedah Tuhan si enggo banci idengkehken kami. Tuhu-tuhu kata ras pedahndu e jadi sada terang man kami, jadi sada pergegeh man kami guna kami banci ndalani kegeluhen kami ku lebe wari enda alu mehuli. Ajarindu kami, o Bapa, segelahna i bas kegeluhen kami, i bas kami ndalani wari-wari kami, tetap kami ngasup mengucap syukur kepada Tuhan. Segelahna kegeluhen kiniteken kami pe banci tetap sehat, reh sehatna, erkiteken kami mampu mengucap syukur atas segala sesuatu si iberekenndu nandangi kami, atas pangan ras inemen si banci ikonsumsi kami. Ajarindu kami segelahna kata ras pedah Tuhan, ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu, Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, raduken kerina kalak si tek, mari siakuken kinitekenta ninta radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen. Tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Dibata enggo njagai kegeluhenta dingen mereken kepentaren man banta gelah ngasup kita njagai geluhta. E maka genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man baNa. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta, mari sipuji Tuhan. Sibengketi pertoton persembahen bage pe pertoton syafaatta, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, tetap ijaga kawalindu kami i bas kami ndalani wari-wari kami, terlebih-lebih i bas kami ersembah mpermuliaken gelar Tuhan i bas warindu si badia enda, i bas minggu kesehaten enda pe igejapken kami, tetap iberekenndu man kami kesempaten bage pe tetap ijaga kawalindu seh makana seh paksa si gundari enggo banci erdalan alu mehuli kebaktin kami i bas warindu si badia enda. Ajarindu kami tetap, o Bapa, segelahna kata ras pedahndu ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Alu meteruk rukur pe iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, tanda riah ukur kami i bas Kam tetap njaga kawali kegeluhen kami, i bas tanda riah ukur kami, i bas kami enggo banci mpermuliaken gelar Tuhan i bas kegeluhen kami, tanda riah ukur kami i bas kami pe banci ndengkehken kata Tuhan i bas warindu si badia enda. Maka alu meteruk rukur iendesken kami persembahen kami enda, alokendulah, o Bapa, segelahna jadi persembahen si mehuli i lebe-lebe Tuhan. Ajarindu kami, o Bapa, segelahna kerina pasu-pasundu, kerina si lit i bas kami, daging kula kami tetap kami ngasup, jadikenca jadi persembahen si nggeluh rikutken si ngena atendu saja, o Bapa. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kegeluhen kami pe, kami kerina anak-anakndu, i japa pe kami ringan i bas paksa si gundari, tetap berekenndu gegeh kesehaten man kami, tetap pasu-pasundu jaga kawalindu kami, usaha pendahin kami tetap ipasu-pasundu, sinuan-sinuan kami, asuh-asuhen kami ipasu-pasundu, Bapa, segelahna arah si e pe kami banci ngaloken rejeki si rehna i bas Kam nari, segelahna banci kami terus pe ndalani wari-wari kami alu mehuli. Bapa kami si ni Surga, pandemi si lit, si berlangsung i babo doni enda pe tetap itotoken kami, segelahna banci kami lampas erdeka i bas pandemi enda nari, banci kami tuhu-tuhu mbengketi kehidupan normal yang baru, ajarindu kami segelahna ngasup kami ndalanisa alu mehuli mengikuti protokol kesehatan dengan baik, segelahna selaku anak-anak Tuhan pe kami ikut memutus mata rantai COVID-19 si lit i babo doni enda i bas paksa si gundari. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, alu meteruk rukur ipenangki kami pertoton kami enda, rikut ras persembahen pengataken bujur kami man bandu saja erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Tuhan enggo mereken kiniulin nggeluh man manusia. Jenari idilona manusia njagai kiniulin e gelah reh kuhna gegehta nehken si ngena atena. Tuhan ndilo anak-anakNa guna njagai diri, sebab e me tanda kita ngergaken dirinta selaku gambar Dibata si meherga. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan. Ertoto kita i bas kita melasken pertoton Tuhan ninta radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas suari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang dingen senina, meherga kap kam i adep-adepen Dibata. Jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli alu njagai kegeluhenndu. Guna gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia me njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.